Ako sa povie po maďarsky vôľ? Ökör, A Turek? török, A Grék? görög, A točiť sa? pörögni, A okolo? körül, A 5? öt, Tak ako sa povie 5 tureckých volov sa točí okolo 5 gréckych volov? öt törög, ökör, pörög, öt görög, ökör, körül. Ako sa povie po maďarsky čert? Ördög, A masírovať? dögönyözni, A radosť? öröm, A medzi? között, A búcha? döbörög, A 5? öt, Tak ako sa povie 5 Turkov masíruje 5 Grékov vo večnej radosti, zem duní búcha a prosia sa k čertom? öt török, öt görög, öt dögönyös, örökös, örömek között, földöbög, döbörög, ördögöz, könyörög. Ako sa povie po maďarsky čin? Tát, A predstierať? tattatni, A predstieraný? tattatat, A páchateľ? tattás, A ty? tá, Tak ako sa povie, ty si spáchal tento predstieraný čin, ty páchateľ predstieraných činov? tatatatatatatatat, ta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 .